Uyeza, uyeza, umkhweli omkhulu, abantu bobona inkosi yezulu, babeya kuvuswa kwasemangcwabeni, babonakaliswe kwasekukhanyeni. Izinto esizibonayo zotshiswa, amawa nentaba zonyibilikiswa, ilanga loxinywa, inyanga yophela, aboni abakubana kuzimela, umkhweli wofika nomkhosi omkhulu, umkhosi wezakhi zithunywa zezulu, amehlo omkhweli omkhulu abona izinto zasese, izinto zokhona, aboni bobane likhulu imfuso, boncancazelela obakhe ubuso, abangalungile botshatyalaliswa kwasesihogweni so